gawo chakumpoto. Akatswiri achenjeza pa zakayendetsedwe ka ndondomeko ya mtukula pa khomo. Ndipo mu nkhani zina mchitidwe ochitira uchifwamba asilikali a mu nkhalango za boma ukubwezeretsa mbuyo ntchito yoteteza chilengedwe. Tili ndizi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Bishop wothandizira mu Diocese ya Mzuzu a Yohane Suzio Nyirenda wapempha mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera kuti boma lawo likonze misewu mchigawo chakumpoto. Bishop Nyirenda wati yambiri mwa misewu mchigawochi ndiyonongeka ndipo simadutsika nthawi ya mvula. Sam Kalimira wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Bishop Nyirenda anayankhula izi pa mapemphero omwe anachitikira pa mpingo wa St. Peters wa Katolika mu mzinda wa Mzuzu kumene Chakwera ndi mayi wa fuko Monica anali nawo. Mwazina Bishop uyu anapeka chitsanzo kwena kuti msewu wa Mzalangwe Kafukule unayima, ndipo anapempha boma kuti ngati ndalama zavuta mwina aziukonza kuti anthu asamayende movutikira. Misewu ndinanena kuti misewu yathu yambiri ikufunika kuti ikonzedwe. Misewu yathu yambiri ikufunika kuti italimidwa kapena itabalidwa kuti anthu azitha kuyenda bwinobwino kufikira kumalo kumene ayenera kufikira, kukafikira zipatala kapena kumabanki kupita ku town. Chifukwa yambiri sikuyendekaso bwino ayi, koma yambiriso ndiyoti mwina yatenga zaka asanayikoze. Iwo kenaka anayamika boma kamba ka ntchito yokonza msewu wa M1 komano anapempha kwena kuti ntchito iyende mwachangu. Achakwera sadayankhule mu chalichimu komano anayankha Bishop Nyirenda pomwe amatsanzikana kwena kuti mavuto wa amva ndipo awaunikira. Mkati mwa mapempherowa Achakwera anathandiza ntchito ya mpingo ndi ndalama zokwana 2 miliyoni, ndipo mmodzi mwa akuluakulu otsogolera ku St. Peters Cathedral a Charles Maloya anayamika Chakwera kamba kothandiza mpingowu ndi ndalama zomwe kuti zithandizire kumanga tchalitchi lina mderali. President anabwera pa nthawi imene timapanga Golden Sunday yathu imeneyi atipasadi ndalama yokwanira 2 miliyoni. Ndi ndalama yambiri ndithu imene tikukhulupirira kuti project imene tinayambayo itikhala ngati sitivutikana nayo kwambiri. Diocese ya Mzuzu ili ndi sukulu za primary zopitirira 200, za sekondale 10, makoleji komanso zipatala, ndiponso akuthandiza boma makamaka kumbali ya zaulimi ndi zaulamuliro wabwino. Achinyamata 10 ochokera kudzaleka mboma la Dowa alandira ndalama zokwana 1.7 miliyoni kwa aliyense pobweretsa mayankho ku mavuto a mdera lawo. Sukulu ya Technolab ICT ndi imene yapereka ndalamazi pofuna kutukula luso la makono ngati chida chothetsera mavuto akuderali. Mtolankhani wathu Sera Chikwapula walemba ripoti ili limene akuwerenga ndi Pemphero Malimba. Mkulu woyang'anira zaluso ku sukulu ya Technolab ICT Debora Ntakilitimana ahati masomphenya achitukuko a dziko lino angathe kukwaniritsidwa ngati achinyamata angapatsidwe zinthu zowayenereza kuchita mabizinesi osiyanasiyana. ngati maloto athu kuona kuti achinyamata alandira kenaka kuti azithandizire chifukwa choti ambiri ali ndi zinthu zoti ali nazo maidea bwinobwino komano amalepera kuzipanga implement chifukwa choti analibe poyambira. Mkulu woyang'anira msasa wa Dzaleka a Elton Phulusa ati luso la chinyamatawa lili ndi kuthekera kupindulitsa miyoyo yawo komanso boma la Dowa. Ndalama zimenezi ndithu tithokoze Technolab pa zimene achita zithandiza kwambiri kuti anyamatawa apeze chochita, komanso pakupeza chochita akhala kutumikira anthu ozungulira kuno kudzaleka midzi yozungulira komanso anzathu othawa nkhondo kubwera kudzakhala kudzaleka athandizira kwambiri. Mmodzi wa omwe apindula ndi lusoli Tuonge Msukwa wadakukhulupirira kuti anthu amdera lake
apindula nawo ndi luso lomwe iye walipeza. Anthu ambirimbiri amene mwina anali ndi chikhumbo chofuna kuyamba bizinesi ya nkhuku atha kumadza oda kwa ineyo zikhala za simple, samavutika kuyenda ulendo wautali kuchoka kunoko kulowa kudzaleka kukafika kulilongo kuti akangoda nkhuku. Ndondomekoyi yagwiridwa ndi thandizo kuchokera ku World Bank, UNHCR, Public Private Partnership Commission komanso luntha ndi chuma. Wapampando wa kampani ya Salima Sugar a West Akosamu wati tsogolo la kampani layamba kuoneka lowala tsopano. Akosamu auza Times kuti kampani yambanso kumwenza ngongole yake yokwana 23 billion kwacha ku imodzi mwa mabanki a mdziko muno. Taonga Sabola wadza ndi nkhani yonse. Kampani ya Salima Sugar yomwe ndi yaboma ili pakalikili kokhozanso ntchito zake kutsatira kuchoka kwa akuluakulu aku India amene amayendetsa kampani mbuyomu. Malingana ndi wapampando wa kampani ya West Akosamu, kampani ili ndi ngongole ya 23 billion kwacha ndi imodzi mwa mabanki a mdziko muno yomwe yakhale isakulipiridwa kwa nthawi yayitali, ndipo kuti tsopano kampani yayamba kubweza ngongoleyi. Iwo anati pofika lero kampani yabweza kale ndalama pafupifupi 2 billion kwacha. Mmene anzathu aja ankachoka anayiwala pamodzi agreement njona kuti anenedwa akuphunzitsa Malawi ntchito zosiyanasiyana kuti amadzachoka azakhala Malawi ataphunzira kuyendetsa factory. Ndiye mmene anachokera ndimene tikugwira ntchito kuti kuyenera kuti onse Amalawi amene agwira ntchito Salima Sugar akumane maphunziro ngati awawa, cholinga akhale ndi knowledge, akhale ndi maphunziro owathandiza kuti kampani ayendetse bwino. Ndipo mmodzi mwa ogwira ntchito ku Salima Sugar, Charity Kanono Salapa, ati ntchito yokhozanso ntchito ya kampani ithandiza kuti anthu ogwira ntchito azigwira ntchito yawo moyenera. Ndikuona ndizothandiza kwambiri chifukwa ndiye kuti tidziwa ngati ine farm supervisor ndidziwa responsibility yanga ngati ku farm, kuti ngati farm supervisor ndiwena ndipange chani ndi chani. Chaka chatha ripoti lowunikira za chuma lidaonetsa kuti ndalama zokwana $30 million zomwe ndi pafupifupi 52.5 billion kwacha zidasakazidwa ku kampani ya Salima Sugar. Manja osaukitsitsa 325,000 akhala akupindula ndi ntchito ya mtukula pa khomo chikhazikitsireni zaka zapitazo. Pakhala pali maganizo osiyanasiyana pa za phindu la ntchitoyi, makamaka pochepetsa umphawi wadzaoneni. Pamene wena akuti ndondomekoyi kulimbikitsa khalidwe longolandira, katswiri pa zachuma a Betha Chikadza wati ntchitoyi ndiyofunikira. Koma ndi mmene akufotokozera Daniel Zimba, Achikadza ati ndikofunika kuti ntchitoyi tsopano yambe kuthana ndi zinthu zimene zimadzetsa umphawi. Ndondomeko ya mtukula pa khomo ndi imodzi mwa ndondomeko zomwe boma linakhazikitsa pofuna kuthana ndi umphawi mdziko muno. Cholinga chenicheni cha ndondomekoyi ndi kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu, kuchepetsa umphawi komanso kuchepetsa chiwerengero cha ophunzira omwe akusiyira sukulu panjira kamba kosowa thandizo la zachuma. Malingana ndi Achikadza, ndondomeko ya mtukula pa khomo ndiyosakwanira payokha komanso ili ndi zofowoka, choncho pakufunika kuti boma komanso mabungwe okhudzidwa agwirane manja kupeza njira zokhazikika zomwe zingathandize anthu ovutika kukhala ozidalira pachuma m'malo momangodalira kupatsidwa. Kafukufuku yemwe World Bank inachita posachedwapa akutsimikiza kuti Malawi ndi limodzi mwa mayiko osauka kwambiri pa dziko lonse lapansi. Malingana ndi kafukufukuyu, anthu 70 mwa anthu 100 aliwonse ku Malawi amalephera kugwiritsa ntchito ndalama yokwana pafupifupi $2.2 yomwe ndi pafupifupi 3,700 kwacha pa tsiku. Mu ndondomeko ya chuma cha dziko lino ya chaka cha 2023 mpaka 2024, boma la Malawi linakwanitsa kuyika padera ndalama zokwana 2.8 billion kwacha kuti zithandize pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu ovutikitsitsa. Manja ovutikitsitsa opitirira 300,000 maboma 22 mwa maboma 28 a dziko lino
ndiwo athandizika ndi ndalama kudzera mu ndondomeko ya mtukula pa khomo kuchokera mchaka cha 2006 pomwe ndondomekoyi inakhazikitsidwa. omenyera ufulu wa amayi afunsa bungwe la Malawi Electoral Commission MEC kuti lichepetse nditheka ndalama zimene amayi amapereka akamapikisana pa chisankho. Akatswiriwa ati izi zithandizira ntchito yolimbikitsa amayi kutenga nawo gawo pa ndale. Wezi Gausi wadza ndi zambiri. Wapampando wa NGO Gender Coordination Network Amagi Katwera Banda anati bungwe la MEC lili ndi kuthekera kuti 50-50 kampeni itheke muzisankho za ndale zimene zikubwera. Iwo anati amayi ambiri ali ndi chikhumbokhumbo chotenga nawo gawo pa ndale koma amakumana ndi zokhoma monga nkhani ya zachuma. Tsiku ndi tsiku ndimalandira mafoni ochokera kwa azimayi mutithandiza bwanji. Ndiye padakali panopo pati umathandiza mwina kungowapasa upangiri, kungowauza kapena kungowapasa chidziwiso kapena information kuti angapange bwanji pa zinthu zosiyanasiyana. Komano zangakota kuti ndalamazo zitakhala zilipo ndiye kuti tithade kupita makagwira nawo ntchito ngati ma training amene tikuwakamba kuwaunikira zosiyanasiyana ndi zinazotero. Komano pa ma convention pa tinenepo kuti taitanidwa ndi zipani kuti tithaupita kukachita observe kuti tikaona kuti zinthu zikuyenda bwanji. Mneneri wa MEC Asangwani Mwafulirwa anati bungwe la MEC likhale likulengeza ndalama zimene anthu azipereka pofuna kupikisana nawo pa masankho wa mwezi wa Novemba chaka chomwe chino. Iwo ati aliyense amene ali ndi vuto ndi bungwe la MEC akuyenera kuti apitise mavutowo ku bungwelo. Sabata latha wapampando wa MEC Anabelo Mtalimanja adatsegulira nthawi ya zisankho imene ichitike mu chaka cha 2025. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times tipitirize nkhanizi posachedwapa. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani? Bwanji koti. Cholembera chino bwana. Ife tu maofisi muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantle. Zolembera za Bantle zakhazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bantle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bantle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bantle, buy original, avoid counterfeit. Bantle, write miles with a smile. Popitiriza nkhani zathu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi walonjeza anthu okhala kundirande mu mzinda wa Blantyre kuti boma limanga mlatho watsopano pa mtsinje wa Nasolo miyezi iwiri kudzayi. Ausi anakayendera mlathowu atamva madandaulo kuchokera kwa anthu osiyanasiyana kuti ukuyika chiopsezo ku miyoyo ya anthu. Mawawo a Usi anauza anthu okhala mderali kuti ntchito yomanga mlathowu iyamba posachedwapa. Ausi akufotokoza. Bridge iyi kana kaita kunzidwa kalekale mwinaso chaka chimodzi ndi hafu za mbuyomu, koma izo tizisiya uko tifandi kumana nawo tilankhula nawo koma pakali pano ndiwokondwa kuti sizinali bwino koma zamba kuoneka bwino chifukwa a president ntawapempha anena kuti yesesa kuti programu iyende mwapeza amene afuna kutithandizawo mulankwe nawo chifukwa chache tili ndi Bambo Baro ndi pano kuyimirira anzawo akunjawo kuti afuna tithandize kuti bridge imangidwe mvula isanayambe. Akuluakulu ku nduna wa zokopa alendo adandaula ndi kupitirira kwa mchitidwe ochitira uchifwamba asilikali ogwira ntchito mu nkhalango za boma.
akuluakuluwa ati mchitidwewu ukubwezeretsa mbuyo ntchito yoteteza zachilengedwe. Witness Chipwere walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Kalimira. Nduna zokopa alendo Avera Kantukule anayankhula izi m'boma la Rumphi pamwambo wa chaka chino wokumbukira za nyama zakutchire kumaso asilikali omwe amayang'anira nyamazi. Akantukule anena kuti mchitidwe opha nyama ku nkhalango zotetezedwa ukuchititsa kuchepetsa nyama zachilengedwe ku nkhalangozi komanso kusokoneza chilengedwe. Anthu amwe apita umakapanga hanti iwo ngati kuti ndi nyamazo kapena ngati iwo ndi mikangoyo zimandiwawa kwambiri chifukwa motati muone zida zimene anthu amene amagwiritsa ntchito mukuzolira nazonako kumanjete nazonanso kuliwonde amatenga zinthu zimene zimati zikangogwira mwendo madukira tupompo chifukwa amakhala zimene zazikonza kuti zikadule miyendo ya nyama ngati imene zilili njovu ndiye kuma zimene zikuakula alenje athu. Potherapo ndemanga pa izi mmodzi mwa akuluakulu wa African Parks kuno ku Malawi Sam Kamoto anati ntchito yolimbana ndi mchitidwe wopha nyama zotetezedwa ingayende ngati mabungwe mwese aboma komanso ndi akunja angakhale pamodzi ndi kugwirizana poonetsetsa kuti nyamazi ndi zotetezedwa. Akamoto anaonjezera kunena kuti zikufunira kuti anthu aziphunzitsidwa za mmene angakhale ndi nyama zakutchire komanso kugwira ntchito ndi asilikali omwe amayang'anira nyamazi ndi cholinga choti pazikhala ubale wabwino pakati pa anthu ndi oyendetsa nkhalango zotetezedwa. Akumapanga mobu ma rangers akumatengana chigulu ndikupita kumafuna kumenyana nawo ma rangers chimene chili chinthu chabwino ndiye tikumakumana ndi zinthu ngati zimene zikuperekanso chiopsezo pa ntchito yosamalira nyama za nkhalango komanso zachilengedwe chifukwa ma rangers ndi amene akusamalira zimenezi ndiye ngati iwo ali atafokesedwe ndi mchitidwe wa ma community ndiye kuti zinthu zachilengedwe kuphatikiza wildlife basi tidzetaye. Mwambo wa chaka chino anaukumbukira pansi pa mutu woti anthu ndi chilengedwe limodzi popereka chisamaliro. Ndipo nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yapempha Malawi kuti adzisamala ndi mawu ena amene andale ena akunena. Ndunayi yomwenso ndi mkulu wa ntchito zokopa anthu mchipani cha Malawi Congress MCP yanena izi pa msonkhano umene inachititsa pa bwalo la kumanda mdera la mfumu yaikulu kuntaja mboma la Blantyre. Richard Chirombo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Akunkuyu apempha Amalawi kuti adzigwiritsa ntchito nzeru pochita zinthu. Kuganiza mozama ndakokota kuganiza choncho maganiza dziko lathu tsopano kusiyana kuti podayi bando ya chimba ndi dziko tukwana tsogoleri pa Facebook zikhala tukwanizana ndale zimene timapanga zili ndi platform yopangira ndale. We can use that space kupangirapo ndale zadongosolo komanso kutukula dziko lathu ndikupempha watu kuti mmene amaganizira wanthu wanji ifenso chimodzimodzi yambo maganiza choncho matuganizira mpingo wathu kuganizira dziko lathu kuganizira banja lathu tikozopita. Nduna yazofalitsa nkhaniyi yati kudzera mzochitika monga masewero ndi zina nduna zaboma zamamva za mavuto amene Amalawi akukumana nawo. Ine nduna mukoma limene president wake ndi president wa Malawi Congress Party kumene ndapita ineyo ndiye kuti fungo la president limamveka kumene kuti nduna zake kumene kupita ineyo ngati wachipani fungo la chipani limamveka kumene ngoko kotero sitingalembere kuti ineyo ndayenda nkhale ndiyendera zinthu zina simungalembere kupeza kwa anthu achipani ndikufake pamapezeka anthu achipani cha Malawi Congress Party ndimachokera ku Blantyre ndabadwa kulira ku Blantyre madera onsewa amene kukuchira mpira umene ndikoti ndiliko ndi chimene ndimachita kuti kubadwa kwati nsomba kula kwa akapeni kula kwambali naye kwati nsomba kumene ndimakhala kwa kutacha kwa kumpengwe kumandilizo kutika kwa chigalu ndikuti kunoko paliponse ndikhoza kupondayo tsono sindingatinizo kuti chigwa imeyi kumangati Blantyre yonse ndikachipangire mfa cha ulembiyo. Nduna zaboma komanso akuluakulu achipani cholamula cha Malawi Congress akhala akuchititsa misonkhano ya ndale komanso yachitukuko. Chiwerengero cha anthu ofuna magazi chikupitirira kukwera mchigawo chapakati poyerekezera ndi mlingo wa magazi umene ulipo. Ofalitsa nkhani ku bungwe la Malawi Blood Transfusion Services mchigawo chapakati Aopire Kaimvi
wati bungweli lakhala likutolera magazi ochepa. Pemphero Malimba akufotokoza. Akaimvi anaperekera chitsanzo cha mwezi wa August mmene akufuna kuti adzitolera magazi a mlingo wa mayuniti 150 pa tsiku, ponena kuti akumatolera mayuniti 120 okha. Iwo anafotokoza kuti anthu ambiri sapereka magazi kamba ka zikhulupiriro zina zimene amakhala nazo m'madera mwawo, komabe iwo akukhulupirira kuti zinthu zisintha kamba ka misonkhano imene akuchititsa m'madera osiyanasiyana yophunzitsa anthu zakufunika kopereka magazi. Taona kuti titayamba kupita midzi pano pathu ambiri ayamba kumvesesa, andi panonso timathapita midzi ina mudzi umodzi kuzisonkha ndithu kumapereka anthu 100. Ndi chinthu chonyadisa chimenechi chifukwa choti zikusonyeza kuti anthu ayamba kuzindikira chenicheni, komanso anthu ayambanso kuzindikira kuti nkhani ya magazi ndi yothandizana. Poyankhulapo pa izi, katswiri pa nkhani za umoyo Adamson Muula wati pakufunika kuti bungweli lidzipatsidwa ndalama zokwanira kuti lidzigwira ntchito yake moyenera. Kumbali ina, Muula anati ndikoyenera kuti chidwi chachikulu chiyikidwe pofuna kupewa ngozi zimene zimakonzeredwa ndi anthu ochita bizinesi yakabaza. Ngakhale blood transfusion itakhala ndi zipangizo zonse zoyenerera, koma ngati anthu sitikuzipereka kuti tithandize ena popereka magazi, ndikuti iwonso akhoza kupezeka kuti magaziwo akuperewera. Bungwe la Malawi Blood Transfusion Service lili ndi chiganizo chofuna kutolera magazi osachepera 130,000 units chaka chino. Ndi ripoti limenero tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Bishop othandizira mu Diocese ya Mzuzu a Yohane Suzio Nyirenda ofunsa boma kuti likonze misewu mchigawo chakumpoto. Akatswiri achenjeza pakayendetsedwe kandondomeko ya mtukula pa khomo. Ndipo mu nkhani zina, mchitidwe ochitira uchifwamba asilikali a mu nkhalango za boma ukubwezeretsa mbuyo ntchito yoteteza chilengedwe. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhani zimenezi ndi zina zambiri kudzera pa makina ya internet pa www.times.mw, Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, Twitter @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba *1895#. Munali ndine Dave Kadama. Madzulo abwino.